Russiana Nordan Ukraine gi Sumi post office ta drone Shijinnaduna Landhakhre. Russia na Northern Ukraine da laiba Sumi post office ta drone Shijinnaduna Landhakhibada miyoi ani sikre haina Sumi city gi military administration of fongdokre. Jet ki mapanga lairaba drone gi da aduda post office amasung Chawna amang ata thokibaga loinana miyoi ani sikhibani haina post office adugi officials Singi Fongdokre drone gi strike aduda laikhidaba miyoi sing adugi masak maming khangdoknaba hotnari haina su officials singna fongdorakre Russia gi ballistic missile na Kiev region da Bucha district ta laiba private training ground amada Landaduna miyoi tara hatkiba amasung chamarom na aso apan nangkiba adugi matungda post office asida landara kibani Russiana numit kharani asida Ukraine gi tongan ba mafam singda drone Shijinnaduna akiba fangna landara kibana maram oiduna laibaki miyam da chawna ki han khanghanna ba hotnare haiki Ukraine gi konung Kiev manakta drone technology gi exhibition ama satharingaida Russiana drone Shijinnaduna landarakpadagi miyoi tarasi ki hainasu Kiev authority na fongdorakre Ukraine gi president Volodymyr Zelensky na drone technology gi agency pangtholingaida Russiana landaraktuna miyoi tara hatkiba amasung chamarom aso apan nanghankibadu yamna laibak thiba amasung pangdabagi thawongni haina akanba mawongda yaningdaba fongdoraki Russiana nungthin pobopta landarakhiba asi miyambu paktaknana hatke haibagi thawangni hainasu President Zelensky na Russia gi mathakta maral siraki atopa thawdo amadana Sovietsky Eastern City da Russiana ground bombing sing Shijinnaduna landarakhiba miyoi manga sikre hairi President Zelensky gi hat pagi thawdo adobo akanba mawongda yaningda fongdo paga loinana pung nifuga nipangi manungda Russiana tamthiraba missile gi landa sing satharakpa yabagi oithokpa lai haina intelligence singi report na yungfam oiraga fongdoki